Oxfordi ülikooli teadlaste poolt hiljuti läbi viidud uuring väidab seda, et kõige vähem kardavad surma ateistid ja sügavalt usklikud inimesed. Kui väga aga kardavad surma meie oma põldsama inimesed ja kui tihti nad üldse surmale mõtlevad. Lähme uurime välja. Esimene küsimus oleks selline, et kui tihti te mõtlete surmale? No, tegelikult eriti tihti ei mõtle, aga kuna viimasel ajal on mitu lähedast ära surnud, siis paratamatult. No, eks siis kui mõni tuttav jälle on lahkunud nagu rohkem siis, aga sama tavaelus, mis sa ikka oskad öelda. Ma arvan, et iga päev vasti mõtlegi, aga eks ta on, jah, et endal ka juba üle 50 aastaid pead juba sellega. Kõik mõned tuttavad ikkagi ja juba natuke nooremad mõni aasta ja siis niimoodi paugu pealt lahkuvad. Siis tuleb ikka vähe, jah. Võtab ikka nukraks küll. Ikka mõtlen, kui aigi olen. Et siis ikka mõtlen. Hea küsimus. Oleneb, mis kontekstis. Et kui ma puutun oma töös kokku ka selliste teemadega, mis puudutavad aeg-ajalt surma. Noh, see on nagu niimoodi kaudselt. Ja samas tuleb ju aeg-ajalt selliseid mõtteid, mis seostuvad noh, enda eluga ja lähedaste eluga. Kuna ma hiljuti olen kaotanud oma ema, siis ma tegelikult mõtlen ka selle tõttu tema peale ja noh, see seostub tegelikult selle surma peale mõtlemisega. Ma ei ole seda eriti mõelnud, aga mingi paar korda olen küll järjest mõelnud seda. Siis kui oleneb olukorrast enamasti, siis kui mingi autos oled vaata, ei tea isikud näiteks autos. Et nagu ta ei pruugi arsta sõita värki ja nagu tuleb kartus peale, kui mingi risk olukord on sisse. Ma arvan, et mitte väga tihti, aga ikkagi seda tuleb elus ette. No see tihti või väga tihti on nagu natuke ebamäärane, aga see ei ole selline igapäevane teema. Kui on kas lähedaste seas või ütleme tuttavate lähedaste seas, kui on selline isiklik kokkupuude inimesega, kes on lahkunud, siis sa loomulikult paneb mõtlema. Siis paneb mõtlema ka sellistes olukordades, kus on noh, maailmapoliitikas keerulised sündmused ja õnnetused, mis juhtuvad, kus sa nagu puutud sellega kas uudistes või mis iganes meediakanali vahetusel nagu kokku asjadega, kus ma kedagi ei tunne, aga kus ma näen, et suur hulk inimesed on saanud surma. Et see on, aga need isiklikud juhtumid on muidugi sügavamad. Ja mul on minu lapsepõlves on mul väga isiklik selline surmakogemus sellest, et minu vend on lapsena surnud. Et ma olen nagu pisikesest peale olnud surnueeskäija, sest meie oma pereliine on lahkunud. Ma ei tea, ei ole mõelnud. Pole vaja on. Ei mõtle tihti. Harva mõtlen. Ei ole põhjust olnud. Noh, siis kui keegi lähedane on surnud või keegi tuttav või siis nagu, aga nii sama küll ei. Kui tihti te surmale mõtlete? Üldse ei mõtle. Kui minek, mis on ikka? Ei mõtlegi eriti. Siis kui autoariid näen või midagi niiskest õnnetus, siis võib-olla. Aga muidu ei mõtle. Väga raske küsimus. Kord päevas? Ei, tegelikult mitte. Tegelikult väga-väga harva. Väga harva tegelikult. Nagu, tavaliselt see on sellisem nagu nalja asja, aga nagu vahel küsin ja võtab seda tõsiselt või mitte. Nagu, nüüd sellisem tänaval seda nagu inimesed, kas võtavad seda tõsiselt või mitte. Aga mina nagu tõsiselt selle peale ei mõtle väga välja. Sina, Martin? No, eks ikka mõnikord tuleb ette. Kas te kardate surma? Ma olen selle peale mõelnud, et kas ma kardan. Et kas surm ise minu arusaamise järgi, noh, seal ei ole nagu midagi karta.
aga see mõte võib-olla hirmutab inimesi kõige rohkem see, et kui tuleb surm, et siis nad ei saa enam edasi elada, sellest oleks nagu kahju. See on nagu põhiline, miks inimesed surma kardavad. Et selleks võib-olla ongi, et ma olen mõelnud sellele küll, et kuidas saavad olla mõned inimesed, kes on niivõrd muretud ja rahutud ja rahul olevad, et nad lihtsalt lepivad kuidagi oma eluga nagu ära, et nad on selleks valmis. Noh, üks ikka tuleb karta. Küll, et kes teda ikka nii väga tahab enda juurde. Aga miks te kardate surma? Noh, mõtled, et mõned asjad jäävad nagu tegemata, aga noh, need jäävad nagu nii tegemata, et siis pole tee. Aga miks? No, ei olegi nii filosoofiliselt mõtlenud, jah. No jah, vaat ei tea, mis edasi saab. No ütleme niimoodi, et teaks, et seal mingi tõesti paradiis on muidugi siis. Ei karda, mind pigem vahepeal olen mõelnud, et päris huvitav oleks teada saada, et mis pärast surma juhtub. Aga kas te meed surma kardate? Ei. Ei, tuleb siis, kui tuleb. Savi ju. Miks te ei karda siis? Pole vaja. Sured siis, kui sured. Et vahet pole, kas praegu või 60 aasta pärast? No muidugi. Okei, tegelikult praegu väga ei tahaks. Pigem 60 aasta pärast tahad, elu alle sees, tahaks nagu elada ka. Natuke ikka kardab. Jaa, tegelikult küll ma, kuna mul on kolm väikest last, siis tegelikult ma kardan ise surra nagu sellepärast, et mõtlen, et mis siis neis saab. Et kui ma üksi oleks, siis ma arvan, et ma üldse ei mõtleks nii palju. Et ma kardan, jaa, kardan ikka surma. Õige vastus. Ei karda. Miks te surma ei karda? Noh, kuidas nüüd öelda, nähtud teda päris lähedal. See oli jube. Kindlalt, kes ei kardaks, kui iga hetki tulla. Miks sa kardad surma? Noh, see on ootamatu ja kui sa... See on lihtsalt ootamatu ja ma olen päris... Ma kardan asju, mis on nagu ootamatud. Ei, ma ei karda. Ma arvan, et ma olen selline inimene, kes valmistub vanaduseks varakult ja teab, et elu lõpeb üks kord. Nii et minu jaoks on see nagu elu loomulik osa. See käib elu juurde. Kas te kardate surma? Ei karda. Ei karda. Vana inimene, mis sa karda. Ikka. Ei. Miks sina kardad surma? Ma tahan elada. Sest nagu... Tavaliselt on see etteootamatu ja... Ma ei taha, et see juhtuks. Ma olen täiesti rahul, nagu kuidas mul läheb praegu. Ja ma kardan seda. Miks sina ei karda surma? Pole põhjust. Ei ole üldse põhjust. Ei karda, et kõik see, mis sinust maha jääb, pere ja sõbrad, kõik su tulevik. Ei muretse üldse. Ei, kui nad hakkama saavad. Ei karda. Miks te surma ei karda? Peale surma on uus elu. Ei, arvan küll, et iga inimene kardaks surma. Jah, arvan küll. Nüüd ise ikka ka? Ikka. Aga miks? Tea, jah, võisiku omad ei karda võib-olla, aga iga loogilist mõtlev inimene. No aga kas sul ei ole kahju ära minna? Näiteks, et kõik jäävad maha. No nii noorena ikka oleks. Jah, ikkagi, jah. Ikkagi kahju. Kas te arvate, et pärast surma tuleb ka midagi edasi? Ma olen ma mitte isegi ei arva, ma peaaegu olen sellest kindel. Peaaegu kindel. Mis sugusel kujul siis? Et ikka keegi ülevalt valvab meid küll. Loota ei võib. Ma ei tea. Ei ole nagu mõelnud kohe. No ma arvan ikka midagi, just peab olema. Päris tühi ei saa olla. Aga keegi tagasi pole tulnud ja mõned nad räägivad, et kummitavad pärast. Aga juhu siis ikka midagi on. Aga millisel kujul see elu pärast surma peaks siis välja nägema teie arust? On teil mingitki aimu sellest? No ma saan aru, et keha jääb maha peale ja siis
siis kuidagi ütlevad, et hing jääb kuhugi ikkagi. Et näeb, mis siin toimub. Aga sekkuda ei saa vist nagu maapealsetesse asjadesse. Aga siis pärast surma ka midagi eksisteerib. On niimoodi, et pannakse teid mulda ja siis te ärkate hoopis kuskil mujal või? Millisel kujul siis? No, seda ei tea keegi, aga nagu, kes usub, see... See kõik natuke nagu uskutama, et ta usub vaata. Aga seda ei tea, tavad usud ei tea. Aga arvad, et midagi on? Midagi on. Mina nüüd ei usu. Ei usu. Ei ole võimalik. Kes usub, kes usub. Aga mis siis juhtub pärast surma? Võt, ma ei tea, aga küll me igaks kunagi teada saame. Nii nagu on räägitud Piiblis ja kirikus ma olen kirikuliige. Käin kirikus ikka. Mitte just iga pühapäevaga, aga ikka käin. Ma ei tea. Ma usun sellesse, kui mitte nii väga. Et ei tea, kuidas? Ei tea, kuidas. Aga kas midagi on ka seal teisel pool? Et kas pärast surma on ka midagi? Ma ei usu, et on. Vaata, keegi ei ole näinud seda. Kui oleks keegi näinud, siis võibolla usuks seda. Aga mõni mees väidab, et ta on näinud. No jah, vaata, mina ei ole näinud ka, et üks onu on pilve peal, istub ja sibute peal, kui rõngas on pea koha peal. Aga mõni teine... Seda ei ole keegi näinud. Mõni teine variant äkki, et mõni teine religioon kuskil. Ei tea, jah, see on kahtepidi asi, sellepärast, et küsid inimesed, kas oled, kas sa usud, et New York on olemas, usun. Aga sa usud, kas Jumal on olemas, ei usu. Aga oled sa näinud linna New York, ei ole näinud. Noh, aga ta pole Jumal ka näinud, aga ta usub, et see linn on olemas. Vaat selles on mul point. Kas elu pärast surma eksisteerib? On midagi seal haua taga teie arust? Ma arvan küll, igasuguseid nähtusi on, et mida ei osata seletada, et ennast on midagi. On teil ka aimu, millisel kujul, kuidas see välja võiks näha? No, kui inimesed räägivad vaimudest ja niimoodi, et... Ma ütlen, et ma ei ole sellega väga ennast vaevanud, et ma ei tea, kas ma usun klassikalises mõistes põrgut ja taeva, noh, paradiisi selles mõttes, et ilmselt mitte, et, aga midagi on. Nii et te täpselt ei tea, kuhu te lähete? Ei tea. Ilmselt küll. Mingi punkti nii. Ilmselt see on olemas. Seda oleks tore mõelda, sest me nagu ei tahaks, et elu lõpeks. Meil kuidagi on ju nii ilus vaata, kuidas päike paistab, nii ilus on. Et tahaks, et oleks ju, noh, kestaks midagi ilusat, aga tegelikult me ei tea keegi seda, et inimesed mõtlevad ja usuvad seda, mida nad soovivad. Jah, ma ei vasta sellel, ma ei saa vastata. Mulle meeldib seda mõtet mõelda vahel. Ma olen mõelnud, kas ma suudaksin uskuda nii, et ma kohe tõeliselt usun. No ilmselt mitte päris, aga ma lihtsalt olen kursis nende erinevate mõtteviisidega ja arvamustega ja uskumustega. Aitäh! See oli kõik. Tänasel päeval saime kinnitust vanale tõele, et nii palju kui inimesi, nii palju kui arvamusi. Mõningates küsimustes, nagu näiteks, kas te kardate surma, vastasid inimesed seinast seina. Jällegi teistele küsimustele, nagu näiteks, kas elu peale surma eksisteerib, vastasid enamus inimesi, et jah, midagi seal on, aga mis täpselt, seda mina ei tea. Mina olen Samu Aleksel Maikalu ja see oli tänava küsitlus surma kohta. Aitäh vaatamast!